Baqıñız, yaqında Taygan suv anbardan Aqmescitte borularnı qoydılar da, ondan suv bermege. Aman bu Taygan suv anbarında da suv az edi, Aqmescitte de yetişmey edi. Endi bu yerden çekkenden soñ bu yaqın yerlerde, Qarasuvbazar rayonlarda suv problem çıqtı. Zelenogorskaya ve bu tarafı larda bugün endi quyularda suv yoq. Neçün degende, özenlerni qapatalar, suvnı başqa yerge çekeler. Aqmescitte qoşuldım, yoq. Neçün degende, bu suv kelip patlaq, yerniñ patlağına kire, yoq oña. Bu milliardlar paranı qaybettiler de, onıñ faydası sıfır degil, sıfırdan da aşağı. Minus. Aman birisi cezasını almadı. Öyle başqa memleketlerde sorar ediler: Вы че, куда, на что вы деньги потратили? Где результат? Amma bu yerde er şey keçe, neçün degende, olarnıñ maqsadı bu sanki bir şeyni yapalar dep, paranı çalmağa. Ve olarnıñ yolbaşçısınıñ birisi ayttı: Население воду ворует. Men bugün yanındaki soqağından keçtim de, ve bir qaç azbarnıñ yanında aqqan suvlarnı resimge çektim, Facebookqa qoydım. Kim hırslı eken? Bu menden para almaylar. Ve başqa men qomşulardan para alalar. Amma suv yolğa töküle. Ve onı bir kimse remont yapmay. Onı çağırsañ da, çağırmasañ da, bilmeyim endi qaç kün adam evine raat kirmeye çare yoq. Neçün degende, evniñ çevre çeti calday. Amma bular kelmeyler. Bu suv kete. Men tek bir soqaqnı aytam örnek olaraq. Körersiñiz, eger isteseñiz, menim saifemde bugünki postumda bu bar. Körsetiñiz, kim ne qırsın olar, kendileri qırsız olsalar, adamlarnıñ üstüne qabaat taşlamağa kerekmey. Öz arşınnen başqalarını ölçemege kerekmey.